Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi dengan saya di channel Alisus Vlog. Halo teman-teman, selamat pagi. Semoga kalian pada sehat semua ya. Jadi kali ini mau ke ITC, mau upload laptop. Sekarang laptop saya itu RAM-nya 4 GB. Jadi pas kemarin ceritanya saya mau ngeditnya itu agak susah banget ya, karena pakai RAM-nya itu masih kecil gitu, nggak sesuai rekomendasinya itu 8 GB, idealnya 8 GB buat ngedit. Biasanya kalau saya ngedit tuh kadang suka keluar sendiri aplikasinya, dan itu bikin greget banget sih, parah banget. Jadi udah lama, udah ngeditnya udah banyak, itu kebetulan saya lagi nggak control save, pas begitu aplikasinya langsung ngehang, saya langsung force close gitu, langsung keluar sendiri. Dan itu mesti ngulang lagi, bikin dari awal lagi. Aduh, itu capek banget. Oke, jadi kita ini udah siap-siap, tinggal mau jalan. Halo Zelmira, kamu mau ikut? Mau ikut gak? Oke. Nah, jadi ini udah pakai kamera yang baru. Bagi yang teman-teman yang belum nonton video unboxing, kalian bisa cek di atas ini. Ya teman-teman, ikutin terus video kita kali ini. Kita mau ke ITC DBSD. Oke. Teman-teman, kita lagi di jalan mau ke ITC BSD. Ikutin kita terus sampai ketemu di ITC. Satu-satunya. Thank you. Steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this. Itu Type D yang biasa. Yang mikro apa yang Type C? Mikro. Mikro ini. Itu Type C ya? Ya ini mikro. Ini Type C. Beda Pak. Itu Type C. Ini Nah itu yang kakak pegang Type C. nah itu yang itu. Bukan itu. Ini yang saya pegang. Berapa? Type C yang mikro 20, kalau yang Type C 25. Salam sehat selalu Bapak dan Ibu pengunjung dan tenaga ITC BSD. Dalam penerapan normal baru di pusat perbelanjaan, kami mengimbau agar Bapak Ibu mematuhi protokol kesehatan yang telah ditetapkan pemerintah, seperti wajib menggunakan masker, rutin mencuci tangan dan menggunakan hand sanitizer, selalu menjaga jarak aman, dan hindari kerumunan. Pihak manajemen ITC secara rutin melakukan sanitasi dan disinfektasi di area ITC BSD. Semua petugas dan pedagang kami menjalankan protokol kesehatan untuk melindungi Bapak Ibu pelanggan. Kami peduli akan kesehatan dan keamanan berbelanja di ITC BSD. Selamat berbelanja dan beraktivitas. Di atas ya? Atas. Naik satu ya? Iya, naik satu. Jangan pegang Kak. Hai.
4 giga DDR3. Oh, ini DDR3 semua sih. Oh, ini 4 ya. DDR4 ya. 4 giga. Oh, 17. Oh iya bener nih. Nah, ini Harganya 325. Ini kalau sama masang berapa? Oh, kalau sama masang ini Apa? Ini pasang RAM yang DDR4 GB ini. Ini kalau sama masang. Ini udah sama masang ya atau belum? DDR4 itu bukan yang itu angkanya. Jadi DDR4 berapa? 4 giga. 4 GB. Notebooknya kayak gimana? Notebook. Tapi kalau saya lihat tipenya sih mirip sih. Kalau yang di itu Oh, nggak masalah kalau memorinya. memorinya iya. Ini DDR4 ya. Iya, DDR4. Makanya kemarin saya lihat reviewnya ternyata ini mesti dibongkar, pasangnya di baliknya. Jadi saya nggak punya. Mudah-mudahan sih masih ada slotnya ya. Kita takutnya kalau nggak ada slotnya gitu. Ada Pak. Ada ya. Udah reviewnya udah banyak sih. Jadi ini kan 4. Mas mau tambah 4 Tambah lagi. 4 lagi. Sama bongkar semua 4,5. 4,5. Lurusin aja lah 4 ya. Orang berapa pasnya? 4,5. Orang bongkar itu aja udah slot 1.150.000. Ini saya cuma hitung 50.000. Berapa lama pasnya ini biasanya? Setengah jam kan biasa jam nggak sampai sih sejam. Nggak sampai ya? Ya langsung dikerjain ya sekarang. Dibongkar. Ya udah deh, nggak apa-apa setengah. Ambil memori. Ya. Tapi itu harganya berapa? 3,5 tadi, 325. Berarti pasangnya berapa tuh? 325. Cuma update. Oh gitu, 325. Pas setengah lumayan dulu. 125 ya. Oke. Itu garansi Vigen tuh live ini kan ya? Oh. Kalau Saya bantu 1 tahun, Pak. 1 tahun. Bongkarnya banyak. Tambah memori. Sini aja jadi. Oh, iya. Hah? Oh iya. Bun, tolong dong, ini pegangin tasnya ayah. Jadi apa ya? Aplikasi Trendy itu aplikasi. Pegang sama bunda. Iya, pegang sama Taruh. Bunda masukkan ini dulu. Kalau itu mana nih? Sering bongkar ini nggak? Pernah bongkar ini nggak? Dua satu. Satu sih tidak pernah. Adanya enggak. Lifetime. Sebenarnya kalau pengen lebih rendah ada sih yang 4.300.000. Ini masih dari slot. Ini yang bikin instan mesin ini. Iya. Bisa tahun 700. Woi, lampunya Kanan Pak. Anjing baru mungkin 5 menit cabut. Bawah ya? Lihat tanam loh, kelihatan loh, tanam loh. Itu di bawah.
Yang 83-nya itu 700. Udah lebih murah sih. Ini belum sama pasangnya sih nggak tahu. Ini sama-sama. Itu kan 400. Sel, awas ya, jangan di situ. Mau kemana? Gila. Bodo amat Udin kalau lagi ribet. Itu mana lo? 4 biar 8 kan? Ini udah 4 satu slot doang. Itu katanya mas ada slot M2-nya mas ya? Yang mana sih mas M2-nya? Biasanya kan ada 2. Kalau mau ditambahin SSD gitu, oh itu ya? 1 giga, 8 satu slot. Nggak jawab gue. Iya lah. Kalau kan ini dicabut, buat yang 8. Ini nggak dipakai. Ya, nggak paham loh. Chargernya bang? Charger ada. Tapi tadi sebelum berangkat udah saya isi full sih. Atau mau coba ya? Nggak perlu pakai itu ya? Kamu sukanya yang ini ya? Yang mana tadi mas? Yang ini? Kalau ditendang itu harus begini. Kalau ditendang semua pakai tampaknya tangan-tangan lengkap. Masih mendengarkan karena dia ada pilihan. Kalau ini nggak ada pilihan, ongkos. Bisa dilakukan pakai Photoshop orang itu tidak usah. Tapi kalau kalian nggak ada Ini namanya 4 ya? Namanya 4. Nambahnya 4. Cuman yang mau ditambahin yang 9 berapa? Jadi 8 kan? 8 ya. 12 tadinya mau 8. Salah aja deh. kalau pakai ini di warung. Oke teman-teman, kita udah selesai ganti RAM-nya. Sekarang kita pulang, ini si bocil udah tidur. Yuk kita pulang. Gimana? Harganya agak nyesal juga sih, 450, tapi nggak apa-apa lah. Yang penting udah ya udah gitu. Itu tuh mobilnya. Oke teman-teman ya, saya baru selesai upgrade RAM laptop. Sekarang saya udah baru selesai sholat. Saya mau makan ke Sate Inggul ya. Kemana-mana kita lanjutkan perjalanan kita makan Sate Inggul. Oke. Hai teman-teman, jangan lupa subscribe ya, subscribe gratis.